Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif hawni aryamq nar civ dzeur-eu nga arlawq. Tsaf keuq ka garkawv nya mirnae arciv jeq nan ga nya arlawq. Aqyuif nyir deuq, aryamq tsaqlar-eu lafkhoer arlawq, nymrcif nar ngaq-euq aryamq arlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aryamq pyeuf mae arlawq. Teumirnae yawqha navluf nae yamawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Naqliq shiq mawr nae bae laer khawfni, bae-eu keuvlar nya-aer tsaf keuq ka garkawv nya mirnae jeq nan arciv ga nya nymrcif aqyuif nyir yawqha navluf-anr iqbax sharpyaeq ma arlawq. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae nae tiqkawv lof yamawr joer mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Teumirnae รายการ arlawq, yaer dawqkawq nymr paw nae kharjanr ngae, cantae cantae haw naeqlaf aqyuif nyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Jawrjawr navluf guiqlanq huiqma laer khawf aerkhof naeq par ghae mir-a arlawq. Awrjeq nawqha nae aernoeq naeqlaf-euq arlawq, nawqha nae ghaq bifnaeq laf-euq teu baqdanae maeqhu paw arlawq, ngaq ha รายการ heu kharjanr ngae, laqkhaq tiq caer ghaq khawf pyeuf-awr nae maeqhu paw leganr nyani gharduq arlawq, yawduirma cawba jeq pyeuf mir-a laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif aryamq nar ngar dawq nyiq jeq ngaeq mirnae arlawq, maqdawq hawr-eu aqkaq dawq laer nyiq jeq yur mirnae arlawq, jeqhaq-anr khawfni maqdawq ngaeq nya-eu aqyuif nyir yawqha myav ghaq jawr mirnae arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Maqmuiq paw nae hawjawr nae hawnuf aqyuif nyir deuq khawfni hageuf-awr nae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ကျမ ဒီညပေါ့နော် အမှန်ကတော့ 7 နာရီနဲ့ 8 နာရီထိပါ။ ဒါပေမဲ့ 7 နာရီကျော်သွားတာ အားလုံးကို တောင်းပန်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ဒီ live လွှင့်ဖို့လုပ်တဲ့အချိန်မှာ ဒီ wifi က အခက်အခဲဖြစ်တာ ဖြစ်တဲ့အတွက် ယောက်စီတိုင်းကို တောင်းပန်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်စကားလည်း ပြောချင်ပါတယ်လို့။ အမြဲတမ်း ကျမတို့ live အစီအစဉ်ကိုပေါ့နော် ကြည့်ပြီးတော့မှ အားပေးတယ်၊ ခွန်အားပေးတယ်၊ ဆုတောင်းခွင့်ပေးတဲ့ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ရှေးဦးစွာ ပြောချင်ပါတယ်။ ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေရဲ့ အားပေးစကား ဆုတောင်းခြင်းသာ မရှိခဲ့ရင်ပေါ့နော် ကျမတို့ ရှေ့ဆက်ပြီးတော့မှ လုပ်ဆောင်ဖို့ ခွန်အားလည်း လျော့နည်း လူဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ လျော့နည်းသွားတဲ့အချိန်လည်း ရှိပါတယ်လို့။ ဒါပေမဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမ အားပေးခြင်းအားဖြင့် ဆုတောင်းကူခြင်းအားဖြင့် ကျမတို့ ရှေ့ဆက်ပြီးတော့မှ သွားနိုင်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပေါ့နော် ဒီ live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းကို ကြည့်ပြီးတော့မှ အကြံဉာဏ်ပေးတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir deuq arlawq, nymrcif-aq arlawq, ngar video khawf maqbi haw siq arlawq. Nymrcif yawjawr navluf nar beu video yawnymr nymr laer tmq haw ma lawr arlawq. Aerkhawfni nymrcif nar video maqhaw ni tiqpov taef-aer ghaq yawgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif nar aqjeq garkawv nga laer nar, dzeurlaf ngae nar, dzeurlaf ngae jawr nar beu arlawq, Yaqkov yufma ma garkawv nae tafler-awr nae aqdui aqtiq kawv lof-aer dzawgeuf ma lawr. Aerkhawfni nymrcif nar arlawq, Yaqkov mqtav khaer naeq-aer dawq-eu garkawv nae tafler-awr nae aqdui aqtiq kawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Ghaq maqyur geuf siq khoer lawq, pardmq hawdmq nae ngar nymrcif ghaq biflar jeq pyeuf ma arlawq. Heu nar laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq arlawq. Pardmq mawrnar 150 arlawq, aqyuif nyir deuq. Garkawv nar yawma ma laer yawluiv luiv laer arlawq, aqda saqlor arjeq nae bofdov taq-euq ghovshaw lar nae yawqha arlawq, Miqyaer nae aryaq yuf-anr nae yawqha har panmaeq lof-aer ghaq bif nya mae laer aqyuif nyir deuq aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arlawq, pardmq heu yaer dawqkawq yawr yawrle nya mae arlawq, aqyuif nyir deuq heudeuq taef mr, heudeuq taef mr-awr pardmq ghawqmya jeq jav mae arlawq. Aqda saqlor nae bofdov taq pardmq ghawqmyani jav mae. Teumirnae aqyuif nyir yawqha navluf-anr ghaq bif ghawqmya arlawq, yaer dawqkawq yawr oe nya khawfni pardmq yawrle nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae nymrcif ngar gar nar arlawq, Yaqkov arlawq, yufma ma-awr nae, yufma ma garkawv jir nar Yaqkov mqtav khaer nae dawq garkawv nae tafler nae heugar pardmq lafkhoer anr mae arlawq. Nymrcif nar ardeuq mae sanqbof deuvma 29 nae 33 lafkhoer pyeuflar-euq garkawv deuq pyeuf-a arlawq, aqyuif nyir deuq. Garkawv heu lafkhoer nar beu Yaqkov mqtav khaer nae dawqcae cae garkawv nae tafler-awr nae aqdui aqtiq kawv lof-aer ghaq yurgeuf-anr ghaq yurgeuf kar-eu laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq, nymrcif aqduimaf tiqkawv laer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq. Nymrcif garkawv uqdzan nar arlawq, Yaqkov mqtav ghaqkhaer nae dawf-eu garkawv nae tafler-awr nae arlawq, Ardanqbae sanqbof deuvma 29-ir nae 33 keuv pyeuflar-euq arlawq, anr-eu garkawv pyeuf-eu mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aerlaer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Yaqkov daefzir lafkhoer nae aqdui-aq ghawqmya jeq tsawrgeuf jeq jav-awr nae, Yaqkov daefzir jir nar aqyawf or nae oe le-eu arlawq, Yorsaev garkawv aqduimaf tiqkawv lof-aer par yir tsaf ma arlawq. Nymrcif nar Yaqkov daefzir garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf ka arlawq. Yaqkov mqtav ghaqkhaer naeq-aer dawf garkawv tafler-awr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf gar le-anr ma arlawq. Teumirnae arlawq, aqyuif nyir deuq-or, iqma gar nae dzawgeuf jeq, Yaqkov aqyawf ardov Ersawr-euq aryaq, huqbaw yaqyo aryaq khawf myawf keuv-awr, hawr nae guiqlanq khawf myawf geuf mirnae, aqyawf aqma arlawq, aqyawf-euq aqma hawr aqyawf aqda, aqyawf-euq aqli-anr, aqyawf ardov nae aqyawf aqnyir diqsaef gar gov mirnae, aqgar bi ir nga nar, aqyawf aqghoe Laqbaq jawrgar bi ir-euq mae arlawq. Nar, Yaqkov gar irkanr nae irdov ghae-awr arlawq, aqyawf aqghoe jawrgar ir garma garpaer arlawq, tiqmir mirlan can ngae khawfni maqir keuv coer-eu siq mirnae garmawr yawkaq mirnae, heugar garma garpaer yuf ngae yaq-anr arlawq, yufma ma garkawv nae tafler-awr nae arlawq, dzeurlaf jawr aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma lawr arlawq. Nar, Yaqkov yufma ma heu can arlawq, mqtav ghaqkhaer darjmq arlawq, mirtsaq-anr nae mq keuvni tuv-awr mqtav ghaqkhaer irka lar dav laer canluf-eu uqtaf, khoerbav darjmq mqjmq laftav tavsaq arlawq, Miqyaer yawfnuf aqyawf yamawr-euq mae. Nar dawq, Miqyaer yawfnuf taef yamawr taef maqngeur arlawq, Miqyaer aqyawf-anr dawq ngaeq-awr guiqlanq ghawqmya jeq bifnaeq-euq mae. Yaqkov daefzir nae, nar heugar nae aqyawf ir ghae-awr nae, caevdov ghae nar aqyawf gar yufma ma-awr nae noeqlar nar aqyawf jawrduq khoertsanr arlawq cir sae-awr nae, jawrduq khoertsanr tsaqtsov yaf-euq mae. Teumirnae heugar nae aqyawf ircaf ghae nar, aqyawf aqghoe jawrgar irkeuv-euq mae arlawq. Aqyawf aqghoe jawrgar, Ardanqbae sanqbof 29 larkeuv nar, aqyawf aqghoe jawrgar irkeuv, maqirkeuv minav yawr bo deuq arlawq, lanqduq-anr nae ircuf khawf-awr nae yawr ircuf bi dawr aryaq jav, aryaq heulof jav nga arlawq. Nar heugar Yaqkov gar irkeuv ngae, aqyawf narhaq nga, nawr ircuf khawf-awr nae yawr ircuf bi dawr nawq ha arlawq, heugar jawr-eu Laqbaq laer kur ghaq siqnya ma laf laer nar, siqnya ma laer, irnov aqyawf aqbur khawfni yawr taelef-awr nae ircuf bi dawr le mae laer heulof aernaeq nga. Nar Yaqkov heulof ngaeqngae jawr ngae arlawq, yaqkiq lar yawr sheuq-awr nae ircuf khoer bi dawr le-eu laer tsanr nae oe-euq mae arlawq. Yawr bo khoer, nar Yaqkov gar ircuf khawf dov nae ircuf bi dawr bi dawr mae arlawq cawba nae. Nar aqyawf aernaeq nga, nawr aqsur ghaq beu le laer nar aqyawf aqda Laqbaq laer kur-a nar aqyawf aernaeq nga, ngar nar arlawq Leqbaerkaf hawr-eu Ertsav aqli Yaqkov le laer, nar Leqbaerkaf hawr-eu aqnar tiq maernmr-a laer lawr. Nar lof-aer naeq ngae tiqjawr yaqkaeq lar irkanr caev of-aer nae aernaeq ler nar Laqbaq oe-awr nae aqyawf-euq aqyawf aqghoe oe-awr nae Yaqkov sheuqlaf le-awr nae heugar ir-aer nga. Nar Yaqkov aqyawf aqghoe nae jawr ngae tiqjawr tiqkhaeq jawrmyanr laf nar, aqyawf aqghoe aernaeq nga, nawr gar yawf ngae jawr ngae teu-aq, aqjeq geufmawf nya, nawr arpoeq jeq geufmawf nya laer lawr, yawf ngae-aer maqbi pyeuf-ir ni. Nar gar Yaqkov aqjeq aernaeq nga laer aer nar, aqyawf yaqkaeq lar-anr gaq-euq mirnae, aqyawf yaqkaeq lar yanya ni shiqkhof nawr jawr nawq gharduq mrnaeq ma. Nar Yaqkov saqpawr gaq-awr nae aqyawf-euq, aqyawf naeq-aer bijawr-eu mae. Laqbaq saqpawr gaq ni Yaqkov aqyawf naeq-aer bijawr-eu mae. Nar gar jawr ngae tiqjawr aryamq tsaq lar ngae, Yaqkov aernaeq nga, shiqkhof byan-ir mirnae nawqbur ngaq-anr bisheuq, nawqbur ngaq naeq-aer bisheuq danqdzaq naeqlaf laer nar beu. Arlawq, Laqbaq aqyawf-euq aqbur oermr bibar nga. Aerkhawf ni aqjox ghae nga laer nar, dzawgeuf gar le-anr ma arlawq. Jaqmyawf bimyawf dzawgeuf tif arlawq. Jaqmyawf bimyawf, aqjox bimyawf nga laer aernar, Yaqkov aqyawf-euq aqghoe Laqbaq-euq zaqmiq yur-awr nae Miqyaer jawr-awr guiqlanq bif-euq mirnae smrmuiq muiqlar-euq mae. Heugar jaqmyawf aqjox bimyawf nga laer nar, Yaqkov arlawq, aqyawf-euq aqghoe Laqbaq naeq-aer jawr ngae, aqyawf aqghoe jawr mir yaqmiq nyiq ghaq jawr nga, Leqaq hawr-eu Yaqkeqlar laer arlawq. Nar-aq, Yaqkov gaq-eu ghaq nar Yaqkeqlar nga. Nar aqyawf shiqkhof-anr byan nar aqyawf naeq-aer bi danqdzaq lar-awq laer aer ngae, aqyawf aqghoe arlawq bi danqdzaq-ir nae uqbya byalar nae haw ngae-aq, yaqkir lar aqyawf gaq ghaq maqngeur, lef-a ghaq nga laer aqyawf khoerngae siq-a nae, nawr ngaq-anr aqjeq mir tov janr le laer aernaeq nar, Laqbaq aqjeq aernaeq nga nar, ngamaf jawr mir yawsanr khawf-aq, aqyuif ghaq maqir gar, aqnyir ghaq maqbi danqdzaq ir nya laer heulof jav laer. Teumirnae aqyawf jaqmyawf myawf-awr nae aqyuif ghaq-anr Yaqkov nae jeq tir bi bar jaq mae. Arlawq aqyuif nyir deuq, jaqmyawf bimyawf, aqyawf daefzir heu arlawq, aqyawf aqghoe jawrgar ir-awr nae jaqmyawf bimyawf. Aqyawf daefzir khawf Yaqkov daef dzeurlaf ngae aqyawf jaqmyawf myawf-awr nae, aqyawf-anr deuq Ersawr-euq huqbaw yaqyo aryaq khawf yurgeuf-awr guiqlanq khawf yurgeuf-euq mae. Nar heugar oekeuv ngae aqyawf aqghoe nae jaqmyawf bimyawf-awr aqyawf gaq-eu ghaq maqya ni arlawq aqyuif ghaq Leqa yasheuq mae. Nar aqyawf yaqkir lar gaq mirnae, ngaq jar-ir nawr siqkhof ngaq mrnaeq nar aqnyir ghaq nae bi danqdzaq bi sheuq danqdzaq ma laer aer mirnae, aqyawf yaqkir lar gaq mirnae, jar siqkhof aqyawf ghoe nae par jawr nae mrnaeq mae. Yaqkov aqjeq aer nga nar aqyawf yaqkir lar gaq mirnae, arkhof heu-aq yawcuiv nya laer aqyawf heulof noeq nya laer yaerbof lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Heugar aqyuif nyir deuq, Leqa hawr yaqkir lar tiq maernmr nga arlawq. Nar yawsanr khawf-aq aqyuif ghaq maqir gar, aqnyir ghaq maqdanqdzaq ir nya. Nar jaqmyawf myawf-awr nae bi sheuq danqdzaq nga lawr. Ngar haeq laer aqdui ha-euq aqkaq-euq ghanrcae khawf ni, aqkaq-euq ghanrcae khawf ni arlawq, aqyuif deuq maqdanqdzaq ir gar, aqnyir deuq aqyuif deuq-anr nawqtaeq-aer nae maqmr dzaq ir nya laer haeq heulof-aer heulof-aer jav-eu mae arlawq. Heulof-aer ngaeq gar khawf yagaq mawr khawf yamawr haw. Nar teumirnae ardov deuq aqyuif deuq maqdanqdzaq ir deuq jawr nar aqnyir deuq arlawq diqter danqdzaq ir laer ghae nar, tiqjeqpaq yayeur naeq nga arlawq. Aqyuif ghaq maqdanqdzaq ir ni, ardov ghaq maqdanqdzaq ir ni jawr-eu nar, tiqjeqpaq yayeur naeq nga. Heulof jav ni nar, mawr jir mawr haw ma arlawq, yeur khawf yeur naeq deuq jir jawr ma, yawqha khar ghaenya lof-aer lawr. Arpoeq khar duidui-eu jeq maqyeur naeq nya lawr khawf ni arlawq. Yawqha aqgeu jeq-anr ghaqler-awr arnavni ghaqler nya laer haeq-eu gar nae arlawq, yajanr naeq nga. Nar, aqdui ha aqkaq-euq ghanrcae jir arlawq, aqkaq tsawrjeuq jir ghanrcae jir, aqnyir deuq jeq ter ir nar, or aqda aqma deuq haeq aqnyir deuq nae bi nawqtaeq mirnae maqpar ir nya mae laer khanqlanr mirnae ngaeq nga aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae ghaenya nar, ardov deuq aqyuif deuq jeq ter bi ir-awr nae aqnyir deuq lawr haeq laer bi ir mawf nga. Nar teumirnae heugar Yaqkov khawf ni arlawq, yaqkir lar gaq-eu mirnae, aqyawf nar yawsanr khof tawq ni maqsiq nya-eu jeq nga. Ngaq nae sharnoeq aermawf geuf dae aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqyawf yaqkir lar gaq mirnae siqkhof byan nar bi sheuq danqdzaq ngae tiqjawr, Laqbaq arlawq, aqyawf gaq-eu ghaq naeq-aer, aqyawf gaq-eu ghaq naeq-aer bi sheuq danqdzaq maqngeur, aqyuif ghaq Leqa naeq-aer jeq ter bi sheuq danqdzaq. Nar, Laqbaq arlawq, aqyawf khawf aernya paq ngaq nae noeq-a. Haer, nawr ngaqbur aqnyir argaq aqyuif ghaq maqdanqdzaq ir minav aqnyir ghaq maqdanqdzaq ir nya de laer khawf ni maqaer naeq jeq nga hawngae lawr. Nar, Laqbaq khawf, Laqbaq khawf aqyawf tiqjeq noeq nae, aqjox khawf ni ngar aqbur aqyuif ghaq naeq-aer jeq ter bi danq ma laer khawf noeq paq. Arni Yaqkov beu yaqkir lar gaq mirnae yaqkir lar yasheuq danqdzaq mae, yaqkir lar naeq-aer yabar dzaq mae laer khoernavni noeqtmq nga lawr aqyawf. Teumirnae aqyuif nyir deuq, jaqmyawf bimyawf heu yawduirma-aer, naeqzir nae yawduirma aryaer huiq jeq pyeuf nga. Heu jaqmyawf bimyawf heu arnavni yawqha coeqlar paq-aer deuqlar par ghae nya. Yaqkov daefzir-a lawq coeqlar deuqlar lof khawf ni maqpar ghae nya mae. Teumirnae aqyawf Leqa-anr khawf yasheuq-awr yaqkir lar gaq mirnae jarsiq khof parya mr-awr nae yaqkir lar naeq-aer yasheuq danqdzaq mae. Teumirnae aqyuif nyir deuq ghawqmya pov nawq ngaq daefzir-a lawq, yawqha nae jaqmyawf myawf nar yawqha khawf jaqmyawf bimyawf khof nya nga laer haeq-eu jeqjaq-anr tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu. Teumirnae jaqmyawf myawf ghaq maqmuiq-a aqyuif nyir deuq. Nar teumirnae aqdui ha nuima shawrjaev ni-a lawq dawrcoeni taq-anr nae aqjeq mrshar maqkaq-a lawq, nuima shawrjaev dawrcoeni taq-anr nae mrshar-euq nar-a lawq Miqyaer aqgar jawr khawf ni guiqlanq pyeuf nya tsawrhaq bipyeuf nga. Teumirnae aqyuif nyir deuq, heugar nae tiqkawv lof dzawgeuf kar-eu jaqmyawf myawf heu-aq maqmuiq-a. Yaqkov daefzir ghawqmya jeq aqyawf yatanq puq aqyawf yadeuq nae-euq jaqmyawf bimyawf gar parya daq siq aqyawf-a lawq. Teumirnae yawqha nae janr-eu teu-a lawq, yawqha maeqnan ghawqmya jeq cantae nga aqyuif nyir deuq. Yawqha nae kasiq yawqha yayaeq nga laer aer-eu lof-aer lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, heugar heu Yaqkov daefzir-a lawq, aqcawq nae bimyawf maqngeur, aqyawf aqghoe nae bimyawf nga lawq. Nar aqyawf khawf aqcawq-anr myawf mr nga, aqyawf ardov ciqciq arlawq, aqyawf ardov aer shawr-eu, heubanr yaqyo myawf geuf-awr guiqlanq khawf myawf geuf nga lawq. Aer gar aqyawf daefzir khawfni aqcawq nae mr-anr aqyawf aqghoe nae parbi myawf arlawq. Nar teumirnae aqduimaf garmanr kaq gar, aqcawq ngar myawflar maqsiq laer sharnoeq navmaqtser yawqha dawqpae jawr-eu teujeq khawf yawqha-anr jaqmyawf myawflar nya nga. Aqjeq mirnae yawqha khawf myawf haw-euq mirnae arlawq, yawqha-anr jaqmyawf myawflar ngae, yawqha khawfni tiqjeq maqjanr khof nyani yarkamq khof gar yamawr nga. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq ghaq bifmawf mya arlawq. Teumirnae Yaqkov arlawq, aqyawf aqghoe kanr aqghoe jawrgar 14 khof jawr nae nar aqyawf yaqmiqzaq teu nyiq ghaq arlawq khoertaef maqngeur, aqyawf-euq Leqav-eu yaqkhav arlawq hawr-eu Yaqkeqlar yaqkhav naeq-aer khawfni aqyawf sheuq mirnae miqzaq oe ghaq arlawq khoergar nae aqyawf ghoe jawrduq nae maqpar jawrni dovlar ma laer aer-awr nae Yaqkov arlawq jawrduq canr nae dovlar-euq nar, aqyawf yagaq nga. Yaqkov Kaqnaq mirtsaq-anr ghof-ir-eu luf ngae, Ersawr tsawrhaq 400 ghaq sheuq-awr larluf mae jer laer yagaq-euq mae. Aqyawf gar nae dovlar-awr nae arlawq, aqyawf miqzaq aqyawf jeqzaq dawqtawvluf yur-awr nae Yaqkov dovlar-euq mae. 20 khof aer ghaq aqyawf ghoe nae jawr-eu nar, aqyawf arlawq aqgar ghof-ir nga nar Kaqnaq mirtsaq-anr aqyawf aqda aqyawf nae daefle-eu jawrduq-anr ghof-ir-euq mae. Nar ghof-ir ngae tiqjawr aqyawf yagaq-euq mae. Nawq-anr dov Ersawr tsawrhaq 400 ghaq sheuq-awr nae, oe-nawq-aq jeq Yaqkov nar aqyawf guvduq dui-ir-awq, cawq guvduq dui-ir mae, aqjox janrpaq nga heu, ngaq-anr dov nae mawr nar aqjox janrpaq nga laer aqyawf uqcif khawf mae yawkawr ler ni khawfni Miqyaer tanqsar-eu paq lawq, aqjox yajanr Miqyaer nga laer lawq. Aqjeq mirnae nar, 20 khof aer ghaq byanlar-awq ni, yawqha nae jaqmyawf myawf-awr nae aqcawq-anr narlaeq taq taq maqngeur-ir nga, aqyuif aqnyir deuq maqngeur-ir-eu. 20 khof arlawq Yaqkov 20 khof aqyawf ghoe nae jawr, aqyawf ardov aqyawf nae janr yaq khoer maqngeur-ir beu. Narhaq gar nae dovlar khawfni aqyawf ardov oe-nawq mae jer laer parya gaq nar aqyawf guvdui dui-ir-awr nae arlawq, aqyawf ardov aqyawf-anr diqsaef lar mae laer noeq-a. Khoernav ni arlawq, nar aqyawf aqjox parbi nga nar, maqhuiq-aq arlawq, Leqaq jeq ter bijawr, Leqaq narkhan arlawq aqyawf yaqkhav bijawr, khoergar nae Yaqkeqlar yaqkhav hawr nae arsaq saq-aer Yaqkeqlar hawr nae Yaqkeqlar narkhan aqyawf jawr. Aqyawf maeqhu saq-ir jir maqnga iqnyir aqyawf noeq nar, aqyawf ardov Ersawr mawr nae diqsaef nar-awq ni ardanqbae mur diqsaef ngae, aqjeq deuq-aq buq-ir nyani laer khoer cirdzaq noeq nae khawf aqyawf bawqtov tov laer mae. Yaqkov arlawq. Nar, aqyawf ardov tsawrhaq 400 ghaq sheuq-awr nae larluf mae laer yagaq ngae, uqcif khawf maqyuf gar ler noeqshaq khanqlanr duidui-eu. Iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, nawr tiqjeqpaq jaqmyawf myawf taq-eu jav nar, maqngeur nar nawr tiqjeqpaq aqcawq-anr myawf taq-eu jav nar, maqngeur nar nawr tiqjeqpaq mrlaeq-eu jav nar, maqngeur nar nawr aqcawq-anr myawqganq myawfgeuf-eu jav nar, armyav khof byanlar khawfni, haeqgar nuima lafkhoer nawq nae mrlaeq-euq teu, Miqyaer-anr iqbax maqshar pyaeq nawr tsawrhaq khoerghaq naeq-aer tanqjawr nae iqbax maqshar pyaeq khoerkeuvni nuima lafkhoer jav nmr nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq, Miqyaer-aq tov nuima lafkhoer taq-awr nae iqbax taq-eu teu tiqpawf-iq maqgeuf mawf nga. Teumirnae arlawq, Miqyaer-aq iqbax pyaeqnaeq nya Miqyaer pyeuf laer iqnan nawr ngaq daefzir khawfni arlawq, iqbax ya pyaeq coer nga. Aqcawq mrmyawf myawf geuf-eu taq jav nar khawfni bikhof naeq-awq arlawq. Aqcawq-anr jaqmyawf myawf-eu taq-eu jav nar khawfni iqbax sharpyaeq-awr nae, jaqmyawf maqpar myawf nae nuima dawrcoe taq-awr nae, mr-eu shar-eu nae daef ghae-awq laer ghaq bif mawf mya arlawq. Garkawv gawr tafler nae, ngar garkawv tiqkawv janaeq mawf mya arlawq. Maqmeuq arlawq, maqmeuq-eu jawr, ngar saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawqmaeq gar yagaq daef garkawv kawv ngar-anr iqnan keuvni noeq nya garkawv kawv arlawq. Tsawrhaq tiq ghaq arlawq, heujeq lawr, khaqlo saer teu janr ngaq, khaqlo saer teu aqyawf gaq nga. Maqmeuq paw jawr-eu deuq nawr-aq siqnya-eu paq arlawq. Mandalay, arjeq lavshawr muiqsaeq teudeuq paw nar arjeq lawr, arjeq saer teu myaqmyaq tiqpav ni aqyawfmaf teu turlarkiv teu janr nga, arjeq khaqlo saer teu povpov lawr. Nar aqda tiq ghaq arlawq, aqyawf kaqciq tsawrjeuq pyeuf nga. Nar mirjirnar jawr-eu kaqciq tsawrhaq, mirjirnar tsawrhaq nar myaqmyaq tiqpav khaqlo saer teu gar mr nga. Nar aqda khoerghaq aqyawf narlar gawrlar taq-ar nae aerlawq, jawrshar maqdov ni pyeuflar taq-ar nae shirtaw taeq-ir keuvlar nga. Nar gar saqlaq khoerghaq aerlawq, aqyawf irkanr ir-awr nae guiqlanq shar naeqler nga. Guiqlanq shar naeqler nar saqlaq khoerghaq aernaeq nga. Aqyawf-anr guiqlanq shar naeqler-eu laer li-anr-euq nar aerlawq, aqda khoerghaq-anr ya hawmawr ngae tiqjawr, aqyawf-anr yawshawr saflar taf laer dawq ngaeq-a jeq saqlaq khoerghaq. aqyawf iqbax pyaeq-eu lof-a laer aqyawf aernaeq laf. Yawshawr saflar aqyawf lof aernaeq laf mirnae aqyawf aqda khoerghaq-anr guiqlanq maqshar naeq minav aqyawf aqjox janr nae nargawr arlawq, nargawr pyeuflar-awr nae lavsav khawf aqjox lavsav khawf maqtaq ir nga arlawq. Nargawr pyeuf nae shirtaw taeq ir-euq keuvlar nar aqyawf saqlaq khoerghaq aqda khoerda aernaeq nga. Aqghoe-or laer, nawr iqnan narluf nargawr teu-aq laer lawr, shirtaw taeq ler shawr-euq nga. Aerkhawf ni, nawr ghae-eu nargawr teu aqjeq mirnae ghae nga laer aernar, ngar nawq aernaeq nya laer aer ni. Nawr nymrkeuvni iqbax maqpyaeq coer-eu garkawv jav-eu jeq nga laer, khoertaef maqngeur ngaq-anr nawr iqbax pyaeq luf nga laer, yawshawr saflar aqyawf heulof panmaeq naeq nya laer aernaeq nar lawq. Saqlaq-anr ghaq heulof aernaeq nar aqda da maerbir pov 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 gaq ngoer laer mae jeq. Nar aqyawf pyaeqyaq khawf tiq ghaq maqsiq nya nga garkawv kawv lawq. Nar saqlaq khoerghaq heulof aernaeq nar, nawr ngaq-anr aernaeq nya mae laq? Miqyaer-aq iqbax bipyaeq mawf nga. Iqbax pyaeqnaeq nar nawq nargawr teu nae khawf nanrbuq ir nga. Nar aqda khoerghaq aqyawf ngoer ngoer aqjeq aer nga laer nar, saqlaq-or laer nae, garkawv kawv pyeuf dzeur yaq-euq 20 khof aer ghaq jeq ir mae. Aerkhawf ni iqnan keuvni aqyawf-anr maqngeur ler nya laer aer nga. Aqjeq garkawv nga laer aer nar, aqyawf khaqlo saer teu pov ir pov ir-aer, khoerngae aqngeur baf maqjav mirnae lawq, khaqlo saer teu pov ir pov ir aqyawf gar mr ir ngae tiqjawr khaqlo saer tiqsiq pov ya nga. Khaqlo saer tiqsiq pov ya nar, aqyawf naeq-aer jaer ghoer mirnae aqyawf ghoer cawq lawq. Aqyawf ghoer cawq khaqlo saer heu byaq-eu nae nar aqyawf anqnaeq ma laer aernaeq nga. Aqyawf ghoer cawq-eu nar, ngeur baf khawf yawdoer ma poeq khaqlo saer tiqsiq aqyawf pov ya mirnae, aqyawf nar aqyawf ardzae ghoer mirnae aqyawf cawq-anr ghaq nuima taq coer mirnae bifnaeq-awr nae bi anq ir ngae tiqjawr khaqlo saer khoer siq lawq. Aqyawf cawq aqyawf-anr ngeur baf maqbi nar aqyawf-anr jaqmyawf myawf-awr nae yurgeuf-awr nae can. Nar aqyawf armyan dawq mawf-eu lar mirnae jaqmyawf myawf nga laer siqnya ngae tiqjawr aqyawf nuima yawdoer ma paer nyani nar, aqyawf shir ngae keuvni iqbax maqpyaeq naeq laer heulof noeq navni noeqtaq nga. Aqyawf cawq-anr ghaq aqyawf ardzae ghoer cawq aqyawf tov janrnaeq-a mae nuima yawdoer ma nar nga. Nar mirnae aqyawf lawq, aqgar jawr khawf ni beusaef ma laer noeq nga. Kharmawr lar nga aqgeu ngae mawr lar saef ma laer lawq. Teumirnae aqyawf yawjawr navluf bifbeu, yawjawr navluf anr nae aqyawf teu ngeur baf teu laejae laejae pov nga. Nar pov-awr nae arlawq aqjeq janr nga nar, aqyawf jawrshar maqdov pyeuflar nar, aqyawf miqbeuv beuv yawnya tiq ghaq larjanr laer nga lawr, awqjeq ngaq-anr nae kamq ma laer aernaeq nga. Heulof aernaeq-aer nae arlawq aqyawf-euq cawq teughaq-anr bi duisaef ni gharduq arlawq aqyawf ngeur baf bif-awr nae bi pov nga. Armyav khof byanlar-awq ni maqngae, bishir ma laer lawq, aqgar mawr nar aqgar bishir ma laer. Nar, pov khawf ni maqpov mawrnya jeq, arkhof arlar nae pov khawf ni lawq. Nar, aqyawf heulof janr-euq mirnae aqyawf iqbax maqpyaeq coer mae arsaq saq ngae aqyawf nargawr aqyawf ghaq nargawr narlar-awr nae shirtaw taeq-aer nga. Nar, saqlaq khoerghaq aqyawf janaeq nga arsaq saq-ir ngae-aq, arlawq, arsaq saq-ir ngae-aq, aqyawf nae ngeur baf bif-awr nae bi pov-euq khoerghaq, arlawq, tsawrhaq khoerghaq-ir jmr yaf-eu yawduir ma-aer nya jeq nya khoer yawqjir lawq mrlaeq taq-euq mirnae. Nar, saqlaq khoerghaq aernaeq ngae, maqpov mawrnya ni 20 khof-aer ghaq byan-aer nga. Nar, saqlaq khoerghaq nae aernaeq nga, aqghoe-or laer, nawr iqbax pyaeq-awq laer aernaeq nga. Iqbax maqpyaeq nar nymr-aq yashir-euq khoerghaq maqngeur nawr nga laer aernaeq nga. Nawr heu iqbax teu maqpyaeq coer mae nawr paftawf taq-euq mirnae, nawq-eu daefzir-anr lawq, naef saqdaq teu gar mr lof, gar bimr lof teu nga. Aqjeq mirnae yawqha iqbax maqpyaeq mirnae lawr. Maeqmyav tiqpav tiqghaq naef saqdaq nae baqdar baqdar ngaeq myav lawr. Aerkhawf ni yawqha ghaq iqbax maqpyaeq mirnae ngaq haeq gar javluf. Nar, aqda heughaq nawr iqbax pyaeqnaeq nar nawq nargawr teughaq ni taqler-awr, nawr khawf heunav maqtser yawmuiq jawrshar dovlar mae laer nae. Nar aqda khoerghaq noeqcaev-awr nae saqlaq-or laer, ngar iqnan nae aqyawf-anr iqbax pyaeq ma laer aernaeq. Nar saqlaq hawr ghaq guiqlanq shar naeq-awr, nar guiqlanq shar naeq ghaq nae of-ir nar, aqyawf iqbax pyaeqnaeq ma laer noeqcaev-eu tiqjawr byanlar nar, heugar aqyawf nae bi beuv saef laer bi pov khoerghaq povmawr ma laer aerlaf. Aqyawf povmawr ma laer, aqyawf nymrcif nar beuv saef-ir ma heughaq laer aernaeq nar, aqyawf aernaeq-a, taqpar beuv saef-ir laer aernaeq-a. Ngar aqyawf iqbax pyaeqnaeq dzeur ma. Nawr khawfni taqpar pov, taqpar janr. Heugar nae aqyawf noeqcaev-awr nae iqbax pyaeqnaeq nar, aqyawf khoerghaq nar-aq, aqjeq noeq lar maqsiq. Aerkhawfni aqyawf-eu daefzir 20 khof aerghaq ni nuima lafkhoer jav jav iqbax maqpyaeq ni, heugar law khaqlo lo ma dawqtaeq taq lawr pi nae can-ir, aqyawf iqbax pyaeq ma laer noeqcaev ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf daefzir-anr gar mr-awr nae, aqyawf daefzir aqjeq pyeuflar nga laer aernar, mawq-awr arlawq, mawq-awr aqyawf shir mae laer aertaq-euq khoer maqshir ni, jar ghawqmya khof aqyawf parya daef, yawmuiq jawrshar dovlar-eu laqkhaq caer caer parya daef. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, haeq laer ghaq bifmawf nya. Nymrcif hawnmq aqyuif aqnyir deuq khawf arlawq, tiqghaq paqpar nawr nuima narnuq le-a, tiqghaq paqpar nawr iqbax maqpyaeq coer le laf, iqbax pyaeq-awq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Yawqha daefzir lafkhoer, yawqha dawqpae taeqni tsawrhaq nar beu tiqdawq nar, miqyaq khaqdzerzaq yawkaq arlawq, yawqha khaqdzerzaq nae nuima bi lavnar-euq mirnae arlawq, iqbax maqpyaeq coer ni jawr le laf. Maqngeur nar yawqha miqyaq nae nuima bi lavnar-euq mirnae iqbax maqpyaeq coer ni jawr le laf. Iqbax pyaeq-awq. Iqbax pyaeqnaeq khoer-aq, khoerghaq gharduq maqngeur, nawq ngaq gharduq pyeuf nga, nawr gharduq pyeuf nga, aqyuif aqnyir deuq. Iqbax maqpyaeq mirnae aqjeq aernar, nargawr jeq bymq lar, noeqshaq khanqlanr jeq bymq lar, laqkhaq caer jeq byov-ir nuisar of jeq maqjav ni haer-awr mya jeq cantae laf nga. Nar teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif gar-awq nae aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf, nawr nuima paer-eu jeq, iqbax maqpyaeq coer-eu jeq, shaqyanq daqluf nar khawfni lawq, iqbax pyaeq-awq lawq. Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr cawba naeq mawf-awr bibuq-ir mawf Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae yawqha khaqdzerzaq, yawqha miqyaq, yawqha zaq arlawq, yawqha-euq aqda aqma nae nuima bi lavnar-euq yawqha ghoer cawq laf, nuima bi lavnar-eu jav nar khawfni, nymrcif yawqha navluf ghaq bifmawf mya arlawq, iqbax pyaeq-awq laer arlawq. Heu-aq, nawq ngaq daefzir iqbax pyaeq nar, guiqlanq arlawq Miqyaer guiqlanq deuq maqaer nya paq-aer yawbyan ni nar, Yaqkov arlawq, Yaqkov daefzir aqyawf ardov tsawrhaq 400 ghaq sheuq-eu nae, larnoeq nga jer laer yagaq ngae tiqjawr, aqyawf nae mrlaeq taq mirnae 20 khof-aer ghaq byanlar khawfni aqyawf maqngaer ler coer nga. Aqyawf ardov-aer jir maqmawr peuq nga. Aqyawf ardov ngaq-anr saeflar mae, heu-aq ngaq-anr tiq saeflar mae laer noeq noeq-aer guv-eu nuima khoersiq maqbyov nga, aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni arlawq, Yaqkov aqjeq janr nga laer aernar, jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq arlawq, guiqlanq shar-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar duidui-euq mae. Yaqkov guv-eu mirnae Miqyaer-anr cawba naeqlaf laer guiqlanq yawkhav-aer shar-euq mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq nga lawq. Iqnan aqduimaf daefzir nawq ngaq daefzir khawf heulof mae lawq. Gardzaq garkawv maqjav ngae-aq guiqlanq shar khoer lawq. Or laer lawq, guiqlanq shar khoer tiqjeq-awr nae gardzaq garkawv javlar ngae tiqjawr arlawr guiqlanq yawkhav-aer shar-eu mae laer aqkar dawq heu dawq lawq. Guiqlanq shar-euq mae laer hawr-eu, guiqlanq yawkhav-aer shar mae heu beugar dui nya. Guiqlanq yawkhav-aer shar-eu mae nar kanrdzaeq mya lawq. Guiqlanq yawkhav-aer shar-euq mae laer aer-aq, nuima lafkhoer shaqyanq yawkanr pirtaq-anr nae can, pirtaq-anr nae jawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq lawq. Iqnan nawq ngaq daefzir lawq, aqgeu dzerdzaq-anr nawr shaqyanq noeqshaq khanqlanr-eu jeq javluf le. Heu arlawq ghaq bifmawf mya. Miqyaer-anr guiqlanq yawkhav-aer shar-awq arlawq. Yaqkov khawfni aqjeq-anr guv nga, aqyawf ardov-anr guv nga. Aqyawf ardov yawr diqsaef laf gar guv nga. Teumirnae Miqyaer-or laer ngaq-anr cawba naeqlaf laer aqyawf yawkhav-aer tanqshar nga. Haer ngae noeqler nga Yaqkov daefzir, ngaq-anr ghaq ghoe ghaq, ngaq-anr cawba naeq nya ghaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef nya laer noeqler nga. Arsaq saq-aer ngae noeqler nae aqyawf lawr, ngaq nae noeq-a lawq Yaqkov daefzir, civ khawf maqyuf lar kali ni hawqdzaq khawf maqkuir ni, Miqyaer-anr lawq, yawkhav-aer tanqshar yuf ngae mae, dzaq ngae mae, dawr ngae mae, aqgeu ngae ya khawf Miqyaer-or ngaq cawba, Miqyaer-or ngaq cawba, ngaq dov larkeuv keuvlar mae jeq laer aqyawf nuima lafkhoer guv-eu noeqshaq khanqlanr heu baqdanae arlawq, nuisar of-eu jeq maqya. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf arlawq, guv-eu jeq anrlar ngae tiqjawr arlawq, noeqshaq khanqlanr laqkhaq caer nuisar of jeq dawqtawvluf byov-ir-awr nae, tiqjeq maqjanr nyani pyeuf-eu loeqdui nya aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq, nawr ngar yamr gar nawq ngaq daefzir shaqyanq jeq keuvle ngae arlawq, Miqyaer-anr yawkhav khav-aer guiqlanq shar-awr, yawkhav-aer guiqlanq shar-awq laer tanqshar-awq laer ghaq bifmawf mya. Iqnan arlawq Yaqkov daefzir tiqsaef-awq le laer oe-euq beu, aqyawf nae janr taq-euq aqyawf siqnya-eu beu. Teumirnae arlawq, Yaqkov yawkhav tanq shar-eu mae. Khoerngae mir arlawq, Yaqkov-euq guiqlanq sharluf ngae, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf-anr nyaeftaeq ler-euq mae. Yaqkov tsawrhaq khoerghaq naeq-aer uqbya byani dawq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq Miqyaer-euq ghaqkhaer mae. Yaqkov heulof noeqshaq luf-aer guiqlanq sharluf ngae tiqmir arlawq, Miqyaer mqtav ghaqkhaer arlawq, aqyawf jawrgar oe nae dawq le-euq mae. Yaqkov nae tiqmir mirnan ni dawq aernar maqtaef-eu ni dawq. Nar, Yaqkov arlawq, tsawrhaq khoerghaq naeq-aer dawq. Yaqkov tsawrhaq khoerghaq naeq-aer uqbya bya tawtaw lar ngae dawq nar, tsawrhaq khoerghaq jeq aernaeq nga nar, tsawrhaq khoerghaq Yaqkov-euq shaqpyaq, Yaqkov-euq shaqpyaq khanq terpuir-euq khawf, Yaqkov maqpyaeq-eu mirnae aer-eu, Ngaq-anr pyaeq-awq. Uqbya byalar-iq ngar. Aerkhawf Yaqkov aer-eu, Nawr ngaq-anr dawq maqngaeq ghae-eu khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqpyaeq. Tsawrhaq khoer Yaqkov-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer myanrpar naeq-awr dawq ngaeqghae naeq-awr ghawq-ir-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq arlawq, haegar Yaqkov nae tiqmir mirnan dawq nar, tsawrhaq ghaq aernaeq nga, Nawr ngaq-anr pyaeq-awq. Uqbya byalar shawr-iq ngar. Nar Yaqkov arlawq, maqpyaeq-a. Hawr nae Yaqkov-euq shaqpyaq arlawq, Yaqkov-euq shaqpyaq khanq gar lawr, shaqpyaq-eu gar, aqdui ha dawqjur hawr shaqpyaq-eu gar lawr, heugar toeqpuir-euq khawf, toeqpuir naeq laer yaerbof lafkhoer aertaq, terkhaeq ghae maqngeur lawr, terkhaeq ghae maqngeur, toeqpuir naeq-eu taef. Arlawq, toeqpuir-awr, toeqpuir-euq khawf Yaqkov maqpyaeq-euq mirnae aqyawf, Ngaq-anr pyaeq-awq. Uqbya byalar-euq ngar. Aerkhawf Yaqkov aer-eu arlawq, toeqpuir khawf aqyawf narluf khawfni tsawrhaq ghaq aqyawf maqpyaeq ni nyaeftaeq taq-eu mirnae, Nawr ngaq-anr dawq maqngaeq ghae-euq khoerkeuvni, ngar nawq-anr maqpyaeq. Aermawf-eu jeq, Nawr ngaq-anr guiqlanq maqbif-eu khoerni ngar nawq-anr maqpyaeq. Tsawrhaq khoerghaq Yaqkov-anr tsawrmyanr nar-euq mae. Nawr aqjeq laer kur le? Yaqkov ngae pov ngaq tsawrmyanr Yaqkov laer kur ma. Nar, tsawrhaq khoerghaq aernaeq arlawq, Iqnan nae taf nar nawq-anr Yaqkov laer maqpar ya kur mae, maqpar bi kur mae. Iqnan nae taf nar nawq-anr Irsaqleqlav laer kur taef-a. Yaqkov tsawrmyanr nae Irsaqleqlav laer myanrpar naeq-euq mae arlawq. Hawr nae dawq ngaeqghae nae ghawq-ir-eu mae. Aqyuif nyir deuq haeq gar arlawq, Irsaqleqlav laer aer nar, Miqyaer naeq-aer dawq laer aermawf nga arlawq, yawdawq jeq. Heugar dzawgeuf-eu jeq arlawq, Yaqkov aqyawf-euq daefzir dzeurlaf ngae arlawq, aqyawf guiqlanq khoer jaqmyawf myawf geuf laer ghae ngae, Nawr aqsurghaq le laer aqyawf aqda narhaq ngae, Ngar-aq Ershawr le laer aqyawf jaqmyawf myawf arlawq. Aqyawf Yaqkov jaqmyawf arlawq, Yaqkov aqyawf-euq tsawrmyanr Yaqkov laer mae, Ershawr le laer jaqmyawf myawf-eu mae. Nar aerkhawf ni heugar arlawq, Miqyaer uqtaf khaer aqyawf narhaq ngae arlawq, Nawq-eu tsawrmyanr aqjox kur le laer narhaq ngae, heungae pov-aq aqyawf jaqmyawf maqmyawf ni dawrcoeni aernaeq mae, Ngaq-euq tsawrmyanr Yaqkov laer kur ma. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, Miqyaer naeq-aer tanqpuq dzeur-euq tsawrhaq aermawf-eu jeq, Yeqsur Kali hageuf ngae nan arlawq, nawq ngaq daefzir nawr dzeurlaf ngae aqjox daef yaf jaqmyawf myawf smrkhoeq khoeq, aqjox daef yaf-euq lof khawfni arlawq, nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali nae tanqpuq-awr Miqyaer nae laeqhmq taq-eu guiqlanq yawdzanr teugar nawr ya tanqpuq ngae tiqjawr byacaevni dawrcoeni arlawq, nuima lafkhoer kharjav nawr aqsurghaq le laer narhaq lar ngae, ngar-aq, nyiq ma arlawq, ngar nymr aqyuif nyir deuq tsawrmyanr aer-awq arlawq. Teumirnae Miqyaer-euq lafkhoer aqdui-aq daefpov daefpar nar tsawrhaq yawshuif pyeuf lar nga. Iqnan Yaqkov daefzir lafkhoer aqyawf Miqyaer mqtav khaer nae dawqcae cae ngae tiqjawr, aqyawf-euq saqpyaq heu lawr toeqpuir-euq khawfni, aqyawf narluf khawfni maqpyaeq ni dawqtsuif taq-awr nae, guiqlanq maqbif khoerkeuvni maqpyaeq laer aqyawf aernaeq. Yaqkov nuima heusiq arlawq guiqlanq yurgeuf. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer-euq guiqlanq-anr ya yurgeuf nya nga aqyuif nyir deuq. Miqyaer-or, nawr ngaq guiqlanq maqbif khoerkeuvni, ngar nawq naeq-aer maqghawq-ir, ngar nawq naeq-aer cawqcawq nawq naeq-aer guiqlanq shar nawq naeq-aer cawqcawq taf-eu maqghawq-ir. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer-euq guiqlanq heu yawjawr navluf yamawr yawjawr navluf Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf aqdui ya jav nga aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae arlawq, Yaqkov arlawq guiqlanq bif-awr nae ghawq-ir-euq mae. Miqyaer mqtav khaer nae dawq-awr nae Yaqkov guiqlanq bif nar Miqyaer mqtav khaer ghawq-ir-euq mae. Khoergar nae arlawq khoernar Yaqkov aqyawf ardawv Ershawr-anr dzoer-ir-euq mae. Aqnyaf nmr tanqpuq ngae laqkhaq tiq caer tiq ghaq tirghaq byartsov-euq mae. Nymq-mr Ershawr nuima muiqlar-awr Yaqkov-anr nuima maqpar paer-a. Nuima maqpaer-a. Iqnan aqnyaf nmr arlawq Yaqkov aqyawf gar nae dawqsaq nar aqyawf ircaf ngae tiqjawr aqyawf ardov nae tanqpuq mae. Tanqpuq ngae tiqjawr aqyawf teugar yaerbof lafkhoer laer aertaq aqyuif nyir deuq, Yaqkov Ershawr-anr shiqpov uqduq tanq mae laer aertaq arlawq. Nar irshawr arlawq, 20 khof aer ghaq arlawq, aqyawf aqnyir nae maqya mawr, maernmr nyiq nmr nyiq ghaq taef jawr gar arlawq, aqyawf aqnyir nae maqya mawr, irshawr daefzir khawfni 20 khof lafkhoer arlawq, Miqyaer aqyawf nuima khawf gar mr-awr, 20 khof aer ghaq Yaqkov nuima khawf gar mr-aer tiqjawr arsaq saq-ir ngae-aq arlawq, Yaqkov aqyawf noeqpov noeqpar aqyawf jaqmyawf myawf-ir Miqyaer iqbax sharpyaeq ngae, tanqshar ngae tiqjawr arlawq, aqyawf ardov irshawr nae tsaqler dzoerler khawfni Miqyaer gar mr naeq-euq mae. Irshawr daefzir khawf arlawq, aqyawf aqnyir iqbax pyaeq-awr nuima maqpar paer maeq laer yaerbof lafkhoer aertaq arlawq. Byartsov-awr aqyawfnyaf nuirmanr nar byartsov-awr nae maeqshaw shaw-awr ghoer-eu taq arlawq, maqmawr-eu 20 khof sher nar sharnoeq sher aqyuif deuq arlawq. Ghawq-ir ngae nuima paer paer ghawq-ir-awr, aerkhawfni dzoer khof ngae-aq Miqyaer guiqlanq baqdanae laqkhaq tiq caer ya dzoer khof-awr nae, maeqhu paw irshawr hawr Yaqkov aqnyaf nmr arlawq laqkhaq tiq caer daef davle-euq mae. Iqnan nawr ngaq daefzir arlawq, nawr ngaq-eu daefzir iqbax nawr pitaq-awr iqbax maqpyaeq coer ni arlawq paftawf taq tiq nya nar iqbax pyaeq-awq arlawq. Maqngeur nar nawr siqnya tsawrhaq jawr ir nar, ngar nawq-anr iqbax maqtaq iqbax pyaeqnaeq ma laer dawrcoeni ngaeq-ir ngae tiqjawr arlawq. Nuima lafkhoer maqaer nya paq-aer nuisar of jeq teu of le-awr, yoerka le-awr nae myavbir khawf dovle mir-a. Teumirnae arlawq, nymrcif irshawr Yaqkov nyaf nmr daefzir-anr nae, Miqyaer nae arlawq janrnaeq laf-eu guiqlanq zanqdzanr baqdanae tiqghaq tirghaq nuima nar-eu jeq iqbax taq jeq maqpar javni, laqkhaq caertavni daef davle gar yamawr mae arlawq. Teumirnae Yaqkov mqtav khaer nae-aer dawq-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, iqbax-euq maeqnan nuima shaqzanq caw-eu mae. Guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq luf mae. Arlawq, iqbax mr-euq nar iqbax maeqnan aqjeq can tae nga nar, shaq-aer yaw-anr teu deuq aqjeq nga nar, laqkhaq maqcaer nuisar maqof nargawr jeq arlawq, nuima maqsar, tiqjawr-iq maqngaer ler nya nuisar of jeq maqjav nga. Iqbax mr-euq maeqnan can tae nga arlawq. Nawr aqcawq mrmyawq khoeq laf, aqcawq mrmyawq myawq geuf laf, aqcawq nae iqdaeq tiq jav-awr nae nawr iqnan keuvni iqbax taqluf laf, aqcawq mrmyawq myawq geuf yawmya jeq jav nya nga arlawq. Jav nar iqbax sharpyaeq-awr nae arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr narhaq-awr nae tiqbyan tiqlof cawba naeqlaf mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifmawf mir-a arlawq. Lormav sanqbof deuvma 9 deuv ya 16 lafkhoer lof aertaq-euq mae. Khoermirnae, khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-eu baqdanae za-euq maqngeur-a. Tsawrhaqzaq laejae-awr mr-euq mirnae za-euq khawf maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae taef-aer zanya-eu mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq-euq mae arlawq. Aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae arlawq, za taef mae arlawq. Miqyaer-euq guiqlanq iqnan nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali hageuf-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae buq-ir-awr, iqnan keuvni arlawq, Yeqsur Kali-euq baqdanae yawmuiq jawrshar dov nuisar of jeq byanluf Yeqsur Kali baqdanae mae arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nymrcif gar haw nae aqyuif aqnyir deuq khawfni tiqjeq dzaq-anr nae ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Nawq ngaq daefzir lafkhoer noeqshaq khanqlanr-eu jeq arlawq, ghawqmya jeq yatanq puq mae. Aerkhawfni, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, noeqshaq khanqlanr-eu jeq gar nae Miqyaer gheudov naeqlaf-awr nuisar of-eu jeq laqkhaq caer-eu jeq arlawq, maqaer nya paq-aer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nawq ngaq khoertav keuvle nga laer arlawq, nymrcif aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif nar, Yaqkov mqtav ghaqkhaer nae dawq-eu garkawv nae tafler-awr nae heugar saq ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq-anr de. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nymrcif nar, ngaq nae joer-eu heugar saq ma arlawq. Irnov nar saqlaqma burdawq aqyawf lavcaf mae de aqyuif aqnyir deuq. Aqkar jawr-anr tiqkawv lof-aer parmawr joer ma laer par kur cawq-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif nar ngaq nae yamawr joer-a, irnov nar saqlaqma burdawq nae yamawr joer nga lawq. Nar nyiq sawq nar arlawq, saqlaq arsanq hawr nae uqcif pov nar aqnyir saqlaq daq lar-awr aqnyir saqlaqma-eu deuq nae yamawr joer mae arlawq. Jawrluf nyiq nan ngae mirnae yaerdawq nav sardawq ghov aryamq khawf jav-awr nae, smq nan ngae mirnae yaerdawq kawq tif khawf jav-awr, oeq mir ngae mirnae Miqyaer ghoer mr khawf jav mae laer aqyuif aqnyir deuq-anr kur cawq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae jawrnan nan khawfni tiqkawv lof car jaceuq-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghaq tiqkawv lof yurgeuf ma laer aqyuif aqnyir deuq-anr par kur cawq jeq pyeuf ma de arlawq. ဒီည ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ အပြစ်အထဲမှာ အပြစ်ခွင့်မလွတ်ဘဲနဲ့ ချည်နှောင်ထားတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ငြိမ်သက်ခြင်း မခံစားရဘူး။ အနာရောဂါ ရှိသမျှ ဆင်းရဲဒုက္ခ အမျိုးစုံ ခံစားရတယ် ညီအစ်ကိုမောင်နှမတို့ရေ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကိုယ်က သူများပစ္စည်းကို လိမ်ညာမိတယ်၊ သူများကို ချည်နှောင်မိတယ်၊ သူများကို ခွင့်မလွှတ်နိုင်တဲ့အရာ ရှိတယ်ဆိုရင် ဒီည အားပေးချင်ပါတယ်။ ခွင့်လွှတ်ပါလို့။ ဘုရားခင်ဆီမှာ ဆုတောင်းပါ။ ခွင့်လွှတ်နိုင်တဲ့ ခွန်အား ဘုရားပေးတဲ့အခါမှာ ကျမတို့ ခွင့်လွှတ်နိုင်ပြီးတော့မှ ကျမတို့ရဲ့ ဘဝအသက်တာထဲမှာ ဘုရားရဲ့ ကောင်းချီးမင်္ဂလာ၊ ဘုရားရဲ့ ငြိမ်သက်ခြင်း၊ ဘုရားရဲ့ ဝမ်းမြောက်ခြင်း၊ ဘုရားရဲ့ စည်းစိမ်၊ ဘယ်အရာနဲ့မှ မလဲနိုင်တဲ့ ငြိမ်သက်ခြင်းအပြည့်အဝ ကျမတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ခံစားရမှာ ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတဲ့ အကြောင်းကို ဒီည နှုတ်ကပတ်တော်အားဖြင့် တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်လို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ ဒီည ကျွန်မနဲ့ တွေ့မှာ အစီအစဉ် ဒီည ဒီမှာပဲ အဆုံးသတ်မှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ခါနေကျရင် ဆရာမ ဘုန်းတော်နဲ့ တွေ့ရမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်မှာလည်း live လွှင့်တဲ့ အစီအစဉ်တိုင်းကို ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အကြံဉာဏ်ပေးပါ၊ ခွန်အားပေးပါလို့ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်လို့။ တစ်ယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav arlawq. Aqnyir deuq dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif gharduq arsaq saq ma arlawq. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaqnae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-eu kawv sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr aqkaq gar ur ma. Tiqpaq tiqshar tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaqnae maqbi hawdeuq, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-eu nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar